Amil zakat pun ada syarat ditentukan oleh imam gampông atau geulantik lé Teungku Imum, ya. Memang hak Teungku Imum, sabab pemerintah hana geutreun keunoe lé, nyang pemerintah ka geulantik Teungku Imum sebagai ketua Baitul Mal gampông. Jadi, mana Baitul Mal gampông, seluruh harta agama dalam gampông nyan Teungku Imum tanggung jawab. Teungku Imum wali wilayah. Jadi, Teungku Imum zu wilayatin Teungku Imum. Maka gobnyan berhak sebagai pemegang wilayah, pemegang kekuasaan. Ha. Maka di tempat-tempat laén, neupeugah adak keureuja gobnyan hana geucok bak hak amil. Sabab gobnyan zu wilayatin, mempunyai ureueng zu wilayah. Jadi, na hak kekuasaan nyang ka geubri lé pemerintah untuk menguasai harta agama. Jadi, gobnyan hak lantik, soe nyang keureuja amil. Gobnyan hak peuteubiet. Gobnyan jeuet geupeuteubiet harta u meulasah untuk bi keu amil zakeuet jeuet. Ha, na hak bagi gobnyan. Seluruh na wilayah. Lagèe na hak geubloe bola listrik. Hak gobnyan. Nyan dari na wilayah, zu wilayatin. Sehingga nyang ka lôn peugah, Teungku Imum nyang ka geulantik amil lé Teungku Imum kan bak meunan Teungku Imum, ureueng teurimong teuh hana geuteurimong keudroe, geuteurimong bak gob. Jih cit ka geubri hak wilayah. Di jok zakeuet bak Teungku Imum adalah jok zakeuet bak wali nyan. Kon jok zakeuet bak waki. Jok zakeuet bak Teungku Imum, jok zakeuet deungon hak wilayah, kon hak wika. Memang pat beda meunyoe hak wikalah. Meunyoe hak wikalah, nyan ka payah peusiblah jurông. Zakeuet ureueng nyoe hana jeuet bagi jurông thot, hana jeuet bagi keu thot lé, meunyoe wikalah. Tapi meunyoe wilayah, begitu tajok bak Teungku Imum, zakeuet ka beureh tanyoe, hana sapeue lé. Nyang tinggai adalah bahagian mustahik. Jadi, bahagian mustahik adak droe tapi lam jeuet keu jok Teungku Imum. Nyang keujeuet meunyoe Teungku Imum ateueh nama wilayah, troh geutanyoe nyoe pat zakeuet lôn dua aré. Geukalon Teungku Imum droeneuh rôh dalam mustahik. Dalam mustahik dah. Jumlah zakeuet keudroe 10 aré. Cok ju dua aré nyan, tamah laén lapan aré teuk, cok ju. Ata droe jeuet pulang keudroe gohlom. Jok ateueh nyan, ateueh zakeuet, jok ateueh tanyoe sebagai penerimaan hak mustahik. Jadi nyan wilayah, meunyoe wikalah hanjeuet. Meunyoe waki, geutanyoe tajok lam keudroe, han sah. Jadi meunyoe geutanyoe tajak waki, nyoe lôn waki bak droe untuk bagi zakeuet lôn, ya, hanjeuet tacok lé tanyoe ata nyan. Dan hanjeuet geujampu ata nyan ngon ata laén geujok geutanyoe. Payah ata geutanyoe geujok keu ureueng laén, ata ureueng laén geujok keu ureueng laén. Nyang keumatka nyang ka geupeubuet lé ulama awai lé tanyoe, Teungku Imum nyan sebagai wali kon waki. Maka bila tapeugah Teungku Imum waki, ka payah bagi jurông. Kiban bagi jurông? Zakeuet ureueng jurông jih peuduek keunoe. Zakeuet ureueng jurông jih peuduek keudeh. Di watèe bagi, zakeuet ureueng jurông jih bayeue keudeh, mat bèk rôh atra droe. Bèk rôh atra, bèk rôh atra droe. Tapi meunyoe wilayah, hana payah. Jeuet atra droe, atra droe langsung jeuet. Nyan na ibarat lam kitab, atra droe laju geucok langsung jeuet. Ya kan? Teungku Imum wali. Peue makna wali? Ureueng nyang ka na geulantik lé pimpinan mustakhlaf ataupun wali iklim. Ya, keunoe dalam bahasa Arab wali iklim. Peue makna wali iklim? Makna wali lé ada berarti. Makna wali dzu wilayatin. Dalam bahasa Arab, waliyu, ai dzu wilayah. Dzu arti jih mempunyai, wilayah arti jih hak dan kekuasaan. Jadi, nyang kheun wali, ureueng nyang mempunyai kekuasaan untuk mempergunakan harta gampông nyan. Keempat, ureueng nyang na mempunyai kekuasaan geupeurgunakan harta gampông nyan. Watèe kheun harta gampông nyan, berarti harta agama gampông nyan. Meunyoe Teungku Keuchik, harta gampông nyan teumasuk harta-harta umum. Tapi meunyoe Teungku Imum, harta agama gampông nyan. Peue harta agama gampông nyan? Na lampôh wakeuh. Na bak u. Nyoe nyang peubloe boh u nyan, soe beurhak? Soe bi hak? Pemerintah. Berarti Teungku Imum na dzu wilayatin bak peubloe boh u wakaf. Padé tanoh wakeuh, soe cok, soe peubloe. Óh lheueh nyan di nan na, gampông nyan na geupeugöt kulah, reuloh sanjo, soe nyang beurhak bloe sanjo, cok péng boh u bloe sanjo, soe hak. Nyan keuh dzu wilayatin kheun. Nyan wali. Jadi meunyoe geutanyoe na wilayah, na beurhak, jih jeuet tapeubloe boh u, tabloe sanjo, tabloe boh u, tabloe bola. Nyoe geupeunan lé geutanyoe wali iklim. Wali iklim bila geukeureuja bak zakeuet, han jeuet cok dah. Nyan meunan nas lam kitab. Jeulaih?